La férula de descarga es un dispositivo dental hecho a medida y confeccionado en la mayoría de los casos en acrílico duro. Se utiliza como tratamiento para corregir diferentes patologías. La forma que funcionan las férulas de descarga es conseguir una mordida ideal. Es llevar al paciente a la posición en la que su musculatura y su articulación mandibular van a estar en la posición idónea. Eso va a ayudar a relajar toda esa musculatura y nos va a evitar muchos problemas. Entre los principales problemas que tratan estas férulas se encuentra la disfunción craneomandibular, trastornos que provocan dolor o alteraciones funcionales del aparato masticatorio. Este tipo de problemas lo que nos va a producir van a ser una serie de dolores, de molestias, que muchas veces el paciente refiere como dolores de oído y la mayoría de las veces van al otorrino antes. El otorrino va a ser quien en la mayoría de los casos va a derivar al paciente a la clínica dental. Se producen estas molestias porque justo es ahí donde está la articulación. Se producen también dolores a nivel del masetero, de los temporales. Incluso muchos pacientes nos dicen que les duelen los dientes, pero de una forma como un poco indefinida, como que les duele todas las muelas, por ejemplo. Esos son dolores reflejados del dolor muscular. Por otro lado, el bruxismo es también una de las principales patologías que se corrigen con una férula de descarga, un trastorno que provoca dolor en la musculatura masticatoria y cervical, dolor de cabeza e hipersensibilidad. Afecta al 8% de la población y sobre todo a jóvenes y adultos. Ese bruxismo va a estar caracterizado por apretamiento de los dientes o por rechinamiento, movimientos que no deberían de ser habituales. Entonces estamos ejerciendo unas presiones, unas fuerzas, una sobrecarga articular que nos va a generar primero disfunción craneomandibular, lo que hablábamos antes, un dolor en los maseteros, en la articulación, porque al hacer esa presión pues vamos a estar fastidiando todas esas zonas, pero es que además nos va a producir desgastes en los dientes y fracturas de los dientes, con lo cual la férula va a tener una doble función. Primero, proteger los dientes y segundo, proteger la articulación. El bruxismo lo vamos a dividir en dos, bruxismo nocturno o del sueño y bruxismo diurno o de la vigilia. Con las férulas normalmente vamos a tratar el nocturno. El diurno, el de la vigilia, normalmente no vamos a llevar la férula de descarga, sino que nuestro odontólogo lo que va a hacer es darnos una serie de pautas que se llaman de autorregulación física para intentar ser nosotros los que evitemos hacer esa parafunción. Además, estos dispositivos sirven como protección de rehabilitación principalmente sobre implantes. Cuando perdemos todos nuestros dientes o gran parte de ellos, perdemos algo que es muy importante, que es la propiocepción. La propiocepción es, a grandes rasgos, la capacidad del organismo de saber la posición en la que tenemos la musculatura, en este caso la musculatura de la boca. Al perder esa sensibilidad no sabemos qué fuerza estamos realizando, con lo cual el riesgo de que por las noches apretemos de más y fracturemos la cerámica de las rehabilitaciones es mayor. Entonces, al colocar una férula vamos a relajar esa musculatura, vamos a impedir que esas fuerzas nos dañen la rehabilitación y vamos a evitar esas fracturas. Los cuidados que se necesitan para las férulas son sencillos. El odontólogo es el encargado de dar al paciente todos los pasos. Cuando nos levantamos o en cualquier caso cuando nos quitamos la férula de descarga la vamos a cepillar. Hay unos cepillos específicos para cepillar esas férulas y las vamos a cepillar con jabón neutro, nunca con pasta de dientes. Luego la vamos a secar muy bien, la vamos a guardar en su cajita y también podemos utilizar unas pastillas que venden en las farmacias que son desinfectantes para las férulas. Van a venir fenomenal, pero siempre hay que recordar que no van a sustituir nunca el cepillado de la férula. El paciente tendrá que pasar varias veces por consulta. En la primera cita se toman los moldes para poder confeccionar la férula a medida en el laboratorio. Siempre hay que probarla en el momento, hay que colocar la férula en la boca y ver la mordida que tiene, corregir pequeños detalles para ajustar perfectamente la mordida y ya ese día el paciente se lleva la férula a casa. Al principio es normal que la férula se sienta rara. Hay quien le cuesta muy poquito adaptarse, unos días, hay quien le cuesta más adaptarse. Hay gente que en vez de unos días tarda unas semanas, pero no pasa nada. Al final te vas acostumbrando. Cuando no nos adaptamos muchas veces hay que volver otra vez al dentista para volver a reajustar pequeñas cositas y que el paciente esté cómodo con la férula.
Los odontólogos de las clínicas Implante recomiendan que una vez colocada la férula, los pacientes tienen que acudir a revisión una vez al mes y después anualmente para poder ajustarla.